كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай. أستعيذ بالله. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Так, хӀокхуьнан перевод йира вай, тафсир доьшур ду вай. أي كانوا لا ينهى بعضهم بعضا. Вовшийн и ма де олуш бацара уьш, عن منكر من المنكرات, цхьа вон хӀума дича и ма де олуш, ولا قبيح من القبائح, цхьа боьха хӀума ма де олуш. وبئس هذا الشيء الذي فعلوه, ма чӀогӀа вон ду-кх хӀара цара дина долу хӀума, и хӀун ду, من السكوت عن المنكر. Иза цхьа вон хӀума дича хӀума ца олуш хьатар ду. والسير في ركاب الظالمين, дӀавахар ду и зуламнехан тобанна юккъехь. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. Дуккха нах го хьуна церах, жуьгташах, керста нахаца гергарло лелош, то есть керста хӀорш балахь, керстанаш хӀокху мушрик нах бу буьйцуш. أي ترى كثيرا من اليهود, жуьгтех дуккха нах го хьуна, يوالون المشركين الوثنيين, идолопоклонникашца царна гергарло лелош, بغضا في المسلمين, бусулба нах ца безар бахьана долуш. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم. Ма чӀогӀа вон ду-кх церан куьйгаша даьккхинарг. Цара даьккхинарг хӀун ду? أن سخط الله عليهم. АллахӀ шен царна оьгӀазвахар ду-кх цара и вон хӀумаш леладар бахьана долуш, وفي العذاب هم خالدون, Ӏазапехь даим хир бу уьш. أي بئس هذا العمل الذي فعلوه. Ма чӀогӀа вон ю-кх цара йина йолу хӀара Ӏамал, من موالاة أعداء الله, иза хӀун ю хьуна аьлча, Делан мостагӀашца царна гергарло леладар ду. وما جنوه على أنفسهم من اكتساب غضب الله وسخطه. То есть ма чӀогӀа вон ду-кх цара хӀара даьккхинарг, то есть цара шайн дегӀмашна хьагулдинарг, даьккхинарг, иза АллахӀ шен оьгӀазвахар ду-кх цара даьккхина. وفي عذاب جهنم مخلدون أبد الآبدين. Жоьжахатин Ӏазап чохь даим хир бу уьш. روي أن جماعة من اليهود, дийцина цхьа жамаӀат, цхьа тоба яра жуьгташах, خرجوا إلى مكة, Макка арабевллера уьш, ليتفقوا مع مشركيها. Барт бархьама цу Маккахь болуш болу мушрик нахаца, على محاربة النبي عليه الصلاة والسلام والمؤمنين, элчанна, бусулба нахана дуьхьал тӀом бан. فلم يتم لهم ذلك, царна кхочуш ца хилира иза, ورجعوا خائبين, эшна болуш юхабаьхкира уьш, وهم كعب بن الأشرف وأصحابه, хӀара цуьнан накъостий бу уьш, من غلاة اليهود المعادين, жуьгташах тӀех чӀогӀа мостагӀа лелочарах бу уьш. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه, уьш тешаш балахьара Делаххий, шайн пайхамараххий, цунна деана долу хӀуманахха, ما اتخذوهم أولياء, важа мушрик нахаца царна гергарло лелор дацара цара, ولكن كثيرا منهم فاسقون, амма церан дукхахберш фасикъ нах бу. أي لو كان هؤلاء اليهود, хӀара жуьгтий балахьара, يصدقون بالله ونبيه موسى وبالتوراة, Делах тешаш, Мусах тешаш, Тавратах тешаш, التي أنزلها الله عليهم, АллахӀа царна доссийна долу, إيمانا صحيحا, кхоччуш ийман царна уьш тешаш балахьара, ما اتخذوا المشركين أولياء, мушрик нахах шайн гергара нах бийр бацара цара. ولكن أكثرهم كفرة فجرة, амма церан дукхахберш керста, кхин грешникаш бу, خارجون عن الإيمان, ийманах арабевлла нах бу, وطاعة الرحمن, АллахӀан муьтӀахь хиларх арабевлла нах бу. ثم أخبر تعالى عن شدة عداوة اليهود للمسلمين. Цул тӀаьхьа АллахӀа хьахийна, кхин жуьгташийн чӀогӀа долу мостагӀалла бусулба нахаца царна долу, حتى إنهم فاقوا المشركين الوثنيين, так что уьш кхин чӀогӀа совбевлла, кхин мушрик нахел кхин чӀогӀа буй хоуьйтуш уьш. في عداوة المؤمنين, бусулбачу наха мостагӀа леладарехьа, وفيهم يقول سبحانه, АллахӀа церах хьокъехь боху: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Хьуна карор бу хьуна, уггар чӀогӀа нахах мостагӀалла бусулба нахаца лелош жуьгтий карор бу хьуна, мушрик нах карор бу хьуна. ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Карор бу хьуна иштта церах уггар герга берш безамца бусулба нахана, тхо аьрманой ду бохуш берш. اللام للقسم. И лам لتجدن бохуш да, хьалха долу лам, иза дуй баарна лам ду. أي والله, то есть бакъала, لتجدن يا محمد, хӀай Мухьаммад, хьуна карор ду хьуна, أعدى أعداء الإسلام اليهود. Гуттар чӀогӀа мостагӀа ислам динана жуьгтий карор бу хьуна, والمشركين, мушрик нах карор бу хьуна, عبدة الأوثان. То есть идолопоклонникаш бу уьш. وقدم اليهود على المشركين. ТӀаккха жуьгтий мушрик нахал хьалха баьхна Аллахо للتنبيه على زيادة عداوة اليهود لأهل الإسلام حتى على المشركين. Тидам бойтуш, жуьгтийн мостагӀалла лакхахь, чӀогӀа дуй хоуьйтуш, бусулба нахана дуьхьал, حتى على المشركين, даже мушрик нахал церачул. فالوثنيون واليهود أشد الناس, тӀаккха и идолопоклонникаш жуьгтий хуьлу хьуна уггар чӀогӀа нах, عداوة للمؤمنين, бусулба нахаца мостагӀалла лелош. ولتجدن, хьуна карор бу хьуна, أقربهم مودة للمؤمنين نصارى الحبشة. Уггар чӀогӀа бусулба нахана безамца карор бу хьуна церах Хьабаша, Эфиопехь болу эрмалой. ولم يرد به جميع النصارى. Аллахо хӀокху берриге эрмалой бац чулаьцнарш. لأنهم في عداوتهم للمسلمين كاليهود. ХӀунда аьлча уьш бусулба нах ца безарехь, цаьрца мостагӀалла леладарехь жуьгтий санна бу. لا يقلون عنهم شرا وخبثا. Церал цхьа тӀаьхьабуьсуш бац уьш, шен гӀола, шен буьйгӀалца тӀаьхьабуьсуш бац уьш. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббас боху: نزلت هذه الآيات في النجاشي وأصحابه نصارى الحبشة. ХӀара аяташ доссина ду Наджаши, цуьнан асхьабаш, цуьнан накъостий буьйцуш, Эфиопера эрмалой бу уьш. وكان النجاشي ملك الحبشة, и Наджаши вара, паччахь вара иза Эфиопи, نصرانيا, эрмало вара иза. فأسلم هو وأصحابه, иза, цуьнан накъостий, тӀаккха ислам дин чу баьхкира. وذلك حين هاجر المسلمون, и маца дара аьлча, бусулба нах хӀиджрат динчу хенахь, إلى أرض الحبشة, Эфиопи. فلما سمع الأحبار والرهبان آيات القرآن, и цигахь болуш болу Ӏелам нахана, священникашна Къуръан чуьра аяташ хезначу хенахь, بكوا, билгӀира уьш, حتى اخضلت لحاهم بالدموع, так что церан мажанаш еша а ешаш, тӀадамаш царний бӀаьргара довлу, خشية من الله تعالى, Делах кхоьруш, وإيمانا بكتابه, цо доссийначу жайнах тешаш, ولهذا قال سبحانه, цундела Аллахо боху: ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا. И ду хьуна царна юкъахь баккъалла болуш болу Ӏелам нах, баккъалла болуш болу Далла Ӏибадат деш болу священникаш царна юкъахь болу дела ду хьуна и боху. Къиссис, ша учёный боху ду. وأنهم لا يستكبرون, уьш кура ца хилар бахьана долуш ду и боху. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول, царна хезча элчанна тӀедоссийна долу хӀума, ترى أعينهم تفيض من الدمع, церан бӀаьргаш ду хьуна хиш Ӏенаш, مما عرفوا من الحق, шайна девзина долу бакъ долу хӀума бахьана долуш. أي ذلك لأن فيهم علماء وعبادا على دين السيد المسيح الصحيح غير المحرف. И ду хьуна уьш, бусулба нах вукхерал чӀогӀа безаш хилар бахьана ду хьуна, царна юкъахь баккъалла болу Ӏелам нах, тӀаккха Ӏибадат деш болу нах хилар бахьана долуш, Ӏийса пайхамаран нийса дин тӀехь, галдаьлла дин тӀехь боцуш. ТӀаккха المبشر لهم بخاتم الأنبياء. И дин ду иза царна кхаъ боккхуш долу, тӀаьххьара пайхамар хир ву аьлла, то есть цу дин тӀехь берш бу уьш. ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. То есть Ӏийса пайхамарара ваийтина кхаъ боккхуш пайхамар царна шена тӀаьхьа вогӀур ву аьлла, цуьнан цӀе Ахьмад ю аьлла. То есть Ахьмад Мухьаммад ву. وأنهم لا يتكبرون عن قبول الحق. ТӀаккха уьш кура ца хилар бахьана долуш, бакъдерг хьа ца оьцуш. وإذا سمعوا آيات الله البينات, Делан билггал аяташ шайна хезча, الشاهدة الشاهدة على صدق الرسول, тӀаккха свидетельство деш элча бакъ хиларна, والمنزلة على محمد عليه السلام, Мухьаммадана тӀедиссина долу, ترى أعينهم تمتلئ بالدمع, церан бӀаьргашка хьуна, тӀаккха слезами хьалдуссуш, حتى تفيض مدرارا, так что уьш охьа а Ӏенаш, дуккха, لمعرفتهم, царна хиъна дера, أن هذا القرآن كلام الله الحق, хӀара Къуръан Делан бакъ долу къамел дуй царна хиъна дера. يقولون ربنا, цара олу, آمنا, хӀай Дела, тхо ийман чу даьхкина, فاكتبنا مع الشاهدين, тхо и свидетельш юкъа даздехьа аьлла. أي يقولون يا ربنا, цара олу, хӀай тхан Дела, صدقنا بنبيك وبكتابك, тхо хьан пайхамар, хьан жайна бакъдеш ду, فاكتبنا مع أمة محمد عليه الصلاة والسلام, Мухьаммад умматца, цаьрца дӀадаздехьа тхо, الذين يشهدون يوم القيامة على الأمم, уьш бу уьш кхечу умматашна дуьхьал къематдийнахь шахӀадат далор деш, свидетельство дийр деш. ومرادهم, царна лаьаш дерг, اكتبنا في زمرة المؤمنين من أمة محمد عليه السلام. Царна лаьаш дерг тхо дӀадаздехьа бусулбанийн тобанна юкъа, Мухьаммад умматан тобанна юкъа. وما يزعمه بعض أدعياء العلم. ТӀаккха цхьаболу шайгахь Ӏилма ду бохуш болу наха дуьйцуш долу хӀума, أن النصارى إخوتنا, что и амлой вай вежарий бу аьлла, في الوطنية, в патриотизме, тӀаккха, وهم غير كفار, уьш керста бац бохуш дуьйцуш долу хӀума, وأن الله مدحهم في كتابه العزيز, тӀаккха что АллахӀа уьш хьаьстина шен сийлахь долу жайни чохь иштта дуьйцуш долу хӀуманашна, وأثنى عليهم لشدة مودتهم, уьш хьаьстина царна бусулба нах, للمسلمين, бусулба нах царна чӀогӀа беза аьлла, فإنه كذب وافتراء, иза пуьчча бу боху, وسوء فهم وغباء, гӀо кхетар, Ӏовдал хӀума ду иза. فهم كمن, уьш муха бу аьлча, и шайгахь Ӏилма ду бохуш болу нах, كمن يقرأ قوله تعالى, например, хӀокхунах тера бу уьш АллахӀан дош доьшуш, فويل للمصلين، ويقف عندها ولا يكملها, или ولا يكملها. ТӀаккха цигахь саца а соцуш, и цига лаьаш долу хӀума чекх а ца доккхуш. То есть, فويل للمصلين, горе молящимся бохург ду, и чекх ца даьккхича нийса маьӀна ца хуьлу, ламаз деш болчарна горе муха хуьлу. То есть, الذين هم عن صلاتهم ساهون, тӀе ца тоьхча, уьш цецаш нийса ца хуьлу. То есть, и церах тера бу боху хӀорш ву. То есть, хӀара цхьа аят хьалаьцна, диснарг дерг дӀа а теттина Ӏаш бу уьш, жамӀ ян ма еза йоккха. ولو أنهم أكملوا الآية هنا لعرفوا أنها لم تنزل или ولم تنزل، لم تنزل في النصارى عامة. Цара хӀара аят, шен кхидолу аяташ царна вовшах тухуш, цара кхоччуш динехьара, хӀокхахь царна хаар дара, что хӀара аят доьссина доций берриге эрмалой буьйцуш, وإنما نزلت, хӀара доьссина ду хӀара аят في نصارى الحبشة خاصة. Именно Эфиопехь болуш болу эрмалой буьйцуш, къаьсттина доьссина ду иза. بدليل قوله سبحانه, цуьнан далил хӀун ду аьлча, Делан дош ду: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. فهل نسي المسلمون، итахки сон перевод севой, فهل نسي المسلمون الحروب الصليبية؟ Бусулбачу нахана дицделла крестовый поход, йицъелла царна, и тӀемаш бицбелла царна, التي خاض فيها النصارى في دماء المسلمين إلى الركب. И тӀеманаш бара уьш, и тӀеманашкахь эрмалой чу боьдуш, бусулбанийн цӀийш юкъа голаш тӀе кхаччалц долу. حين دخلوا بيت المقدس, уьш Иерусалим цара хьайоккхучу хенахь. وهل غفلوا عما يفعله الصرب المجرمون. Царна гуш дац сербаш, преступникаш лелош долу хӀума, من إراقة دماء المسلمين, бусулбанийн цӀий Ӏенадарх. في البوسنة والهرسك, со галц вара иштта ду иза, то есть Босния, Герцеговина, цигахьа, وكوسوفو, Косово ю, في زماننا هذا, хӀокху хенахь цара лелош дерг, и гуш дац бусулбачу нахана боху. То есть христианаш ма бай уьш. بمنتهى الوحشية والأعمال البربرية. ТӀех долуш долу, хӀу иза, зверствон царний, тӀаккха варварский хӀуманаш царний цара цига лелош дерг. Иза гуш дац боху. فلينتبه المسلمون, бусулба нах тидам бойла, إلى هذه الفتنة العمياء, хӀокху слепой питанан ойла йойла цара, цунах Ӏеха ма лойла уьш, التي يروج لها И питана ду иза, и даржош, ша даржош долу питана ду иза, хьа, дуӀату далал. Тиларна, тиларе кхойкхуш болу Ӏелам нах ю бохуш долу цхьа хӀумаш. أن النصارى إخوة للمسلمين, что и эрмалой бусалбанех вежарий бу бохуш. وليسوا في العداء كاليهود, жуьгтий санна вай ца безаш, вайца мостагӀалла долуш бац уьш бохуш. ثم قال تعالى, цул тӀаьхьа Аллахо аьлла, في تتمة قصة نصارى الحبشة. ТӀаккха эфиопский эрмалой и буьйцу къиссат чекхйоккхуш аьлла, وبيان سبب إيمانهم, церан ийман чу бахкар бахьана билгалдоккхуш, فقال سبحانه, Аллахо боху: وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق. Вай хӀунда тешар дац Делаца, вай деана долу бакъдолу хӀуманах вай ийман муха дуллур дац? ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين, в то время как вайн ла ма лаьа, вай Аллахо дика нахаца ялсамани чу дига вай лаьаш ма ду вай, тӀаккха вай муха тешар дац? أي ما الذي يمنعنا من الإيمان, ийманах вай юхатухуш дерг хӀун ду? ويصدنا عن اتباع الحق, бакъонна тӀаьхьадазарх вай юхадохуш дерг хӀун ду? وقد, хӀунда дохуш ду вай? وقد ظهر لنا الحق المبين, вайн бакъдерг гучудаьлла хилча билггал. ومعنى الإيمان بالله, Делах тешар бохуш долчун маьӀна, الإيمان بوحدانيته سبحانه, то есть и цхьаъ хиларх тешар ду, على الوجه الذي جاءت به الشريعة المحمدية. То есть таким путём, каким пришло с этим послание Мухаммада, цуьнан шарӀ. وبالحق, то есть يعني بالحق, ويعني بالحق боху санна ду, то есть бакъдерг, الحق бохучун лаьаш дерг القرآن الكريم, Къуръан ду. ونحن نطمع أن يدخلنا ربنا الجنة, вай лаьаш долуш, вай лаьаш ма ду Аллахо вай ялсамани чу дига, في صحبة الصالحين من عباده الأبرار. ТӀаккха дика нахаца цхьаьна долуш, цуьнан дика лайшах. Иштта цара аьлла долу дешнаш ду. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Аллахо делира царна, цара аьлла долу хӀума бахьана долуш ялсаманаш делира царна, шайн лаххула татолаш а лелаш, даим цу чохь хир болуш, иза дикачу нехан бекхам бу. أي أعطاهم الله وجازاهم, Аллахо делира царна, على إيمانهم وإخلاصهم, церан ийманний, церан ихлас бахьана долуш, وصدقهم فيما قالوا, цара аьлларг бакъ хилар бахьана долуш, الخلد في جنات النعيم, ниӀмате жаннат ялсаманаш чохь даим хилар, التي تجري من تحت قصورها أنهار الجنة. И ялсаманеш ю уьш, шен чохь йолу замкаш кӀелхула, лаххула, ялсамани чуьра татолаш лелаш, وذلك الأجر والثواب, иза и мела, جزاء من أحسن عملا, бекхам бу шен Ӏамал дика йинчунна, وأخلص نيته, шен ният цӀандинчунна, وآمن بربه أصدق الإيمان, Делах бакъ тешчунна. وبمقابلة المحسنين ذكر تعالى جزاء الأشقياء المجرمين. ТӀаккха дикачу нахана дуьхьал Аллахо хьахийна декъаза нехан бекхам, преступникаший, جمعا بين الترغيب والترهيب، فقال سبحانه. ТӀаккха дика, самукъадоккхуш дика хӀума дийцар, кхерош долу хӀумаш дийцар, шиъ вовшах тухуш, Аллахо аьлла: والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Керстанал дина, сан аяташ признать ца динарш, уьш жоьжахатин нах бу. أي وأما الذين جحدوا وحدانية الله, АллахӀ цхьаъ хилар дӀатеттинарш, وكذبوا بالقرآن العظيم, Къуръан бакъ ца динарш, وأنكروا نبوة خاتم المرسلين, тӀаьххьара пайхамара, цуьнан пайхамаралла дӀатеттинарш, فإنهم أهل الجحيم, жоьжахатин нах бу уьш, المعذبون فيها, цу чохь шайна Ӏазап хир долуш. ثم جاء الحديث عن الحلال, цул тӀаьхьа къамел деана, عن الحلال والحرام, хьанал-хьарам дерг дуьйцуш, لأن السورة مدنية, хӀунда аьлча сурат Мадинахь доьссина ду, وقد جاءت بكثير من الأحكام التشريعية. ХӀара сурат деана дуккха шарӀехь долуш долу ахькамаш далош. وفي ذلك يقول سبحانه, и дуьйцуш АллахӀа боху: يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. ХӀай бусалба нах, хьарам ма де дика хӀуманаш, цӀена хӀуманаш, АллахӀа шуна хьанал дина хӀуманах, тӀех ма дийла, АллахӀана тӀех буьллуш болу нах ца беза шуна. أي يا معشر المؤمنين, хӀай бусалба нах, لا تحرموا على أنفسكم, шайна хьарам ма де, ما لذ وطاب من المآكل والمشارب. ЦӀена долуш долу, цӀена долуш долу хӀума, шуна дезаш долу хӀума, юуш а, молуш а хӀуманах. ولا تمنعوها, то есть أنفسكم, то есть шайн догӀмаш юха ма даха, من الاستمتاع بما أحله الله لكم من النساء. Пайда эцарх, шайн АллахӀа шуна хьанал бина болу зударшах пайда эцар, иза цунах шаьш юха ма даха. ولا تجاوزوا الحدود, тӀаккха границашна тӀех ма дуьйла, ма дийла, التي أباحها الله لكم, АллахӀа шуна хьанал йина йолу, إلى ارتكاب الحرام المحظور, тӀехдуьйлуш хьарам долу хӀума деш. فإن الله تعالى لا يحب المعتدين المجاوزين حدود الله. АллахӀана тӀехдуьйлуш болу, Делан дозанаш хедош болу нах ца беза. روي أن رسول الله عليه الصلاة والسلام جلس يوما, дийцина элча, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь охьа а хиъна, فوعظ الناس وذكرهم, нахана хьехам бира цо, ووصف لهم القيامة وخوفهم منها, къематде дийцира цо царна, цунах кхера а бира уьш цо. فاجتمع عشرة من الصحابة, цхьа 10 асхьаб вовшах а кхетта, في بيت عثمان بن مظعون, хӀара волчехьа, واتفقوا على أن يصوموا النهار, цара барт бира, дийнахь марха кхобур ду аьлла, ويقوموا الليل, тахӀажжуд ламазаш дийр ду аьлла, ولا يأكلوا اللحم, жижиг догӀур дац аьлла. فنزلت الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира, وبلغ خبرهم رسول الله عليه الصلاة والسلام فقال لهم, церан и хьал элчанна тӀекхечира, цара дийцинарг, цо элира цаьрга: أما والله, бакъала, إني لأخشاكم لله, со шу массерал чӀогӀа Делах кхоьруш ву, وأتقاكم له, ولكني أصوم وأفطر, амма аса марха кхобу, ца кхобуш хьа со, وأصلي وأرقد, ламаз деш хуьлу со буьйсанна, ца деш а хуьлу, вижина хуьлу со. وأتزوج النساء, зударий балабо ас, فمن رغب عن سنتي فليس مني, сан суннат ца деш верг сох вац, أي ليس من المتقين, то есть Делах кхоьручарех вац. ثم قال تعالى, цул тӀаьхьа АллахӀа боху: وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا, аша даа АллахӀа шайн делларг хьанал долуш. واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون, Делах кхера, шу шех тешаш долу. أي وكلوا مما أحل الله لكم وطاب, АллахӀа шуна хьанал долуш, цӀена долуш долу хӀума, хьанал дина долу цӀена долуш долу хӀума даа, цунах даа, من أنواع المآكل والمشارب, юуш ерг, молуш ерг елира иза, разный, واستمتعوا بجميع المباح, тӀаккха пайда эца массо а мегаш долу хӀуманах, الذي رزقكم الله إياه, АллахӀа шуна делла долу, بشرط أن يكون من كسب حلال. Иза условие ю, что иза хьанал даьккхина хила деза иза, وبوجه مشروع. من كسب حلال ала мегар ду, وبوجه مشروع, тӀаккха, то есть мегаш долу путём даьккхина хила деза иза. وخافوا ربكم الذي تؤمنون بلقائه. Делах кхера, шу цуьнца вовшахкхетар ду бохуш долу хӀуманах, шу иштта цунах тешаш волу Дела вуй, шу цуьнца вовшахкхетар ду аьлла. Цунах шу тешаш волу Делах кхера, кхера. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. АллахӀа бекхам бийр бац шуна, аша дуйнаш дуучу хенахь цхьа дагахь хӀума доцуш дуй биъча. Пустословие эр ду-кх вай. Амма цо бекхам бийр бу шуна, аша шайн дуй чӀагӀбар бахьана долуш, то есть хаа а хууш, чӀогӀа аша дуй баахь, аша кхочуш ца даккха Дала бекхам бийр бу шуна. أي لا يؤاخذكم ربكم بما سبق به اللسان. АллахӀа наказать дийр дац шу, шун мотт хьалхайкхина аша аьлла долу хӀума бахьана долуш, من غير قصد الحلف. Дуй баа дагахь доцуш. Дуй баар дагахь доцуш. ТӀаккха собар де сан. كقول أحدكم, например, аша цхьамма аьлча: لا والله وبلى والله، لا يقصد به اليمين. То есть, хӀара ши дош алар санна, дуй баар дагахь доцуш. ولكن يؤاخذكم بما وثقتموه وأقسمتم عليه مع النية والقصد. Амма шу наказать дийр ду АллахӀа, аша чӀагӀдина долу хӀума бахьана долуш, то есть дуй бууш хаа а хууш. ТӀаккха ният долуш, تريدون به اليمين والقسم, цуьнца дуй баар шуна дагахь долуш. فكفارته, например, аша дуй я биъ, юха и кхочуш ца динехь, или богӀо беш, дуй богӀо беш хӀума далахь, فكفارته, цуьнан каффарат, то есть искупление, إطعام 10 مساكين. 10 стаг вузавар ду, къе волуш волу, من أوسط ما تطعمون أهليكم. Юккъера аш шайн семьяна яа волуш йолу хӀума юй, цуьнан юккъера яам царний. То есть дукха охьаяьлларг, ле тӀехъяьлларг йолчу юккъерниг. أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Я царна тӀе хӀума йогӀур ю 10 стагана, я лай хьалхаваккхар ву. أي فكفارة هذا اليمين, хӀокху дуйна каффарат, إذا حنثتم فيه, аша и кхочуш ца бахь, أن تطعموا 10 من الفقراء والمساكين, 10 стаг аша вузавар ду къечу нахах, من الطعام الوسط الذي تطعمون منه أهلكم وأولادكم. Юккъера яам царний, аша шайн берашна, шайн зударшна яа волуш йолу. أو كسوة 10 مساكين, я 10 къе стаг вузавар ду, لكل مسكين ثوب يستر البدن, хӀора къе стагана тӀедохар луш, цуьнан дегӀ дӀакъовлуш. أو إعتاق عبد مملوك لوجه الله تعالى, я цхьа лай хьалхавуьйтур ду Делан дуьхьа. فمن لم يجد, кара ца дахь, то есть хьалхаваккха лай велира или кхидолу хӀума кара ца дахь, فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام, кхаа дийнахь марха кхобур ду цо боху. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. И ду шуна искупление шу дуйнаш, аша дуй биъ кхочуш ца бича. واحفظوا أيمانكم, шайн дуйнаш ларбе, كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Иштта АллахӀа билгалдоху шайн аяташ, аша шу шукар деш хир дацара те аьлла. أي فمن لم يجد شيئا من الأمور المذكورة. Нагахь санна вай дийцина долу хӀума цхьа а ма кара ца дахь цхьана, لفقره أو عجزه عنها, къела бахьана долуш, и ца далуш хилар бахьана долуш, فعليه أن يصوم ثلاثة أيام متتابعة. Кхаа дийнахь тӀаьхьа хьалхе марха кхабар тӀехь хуьлу цуьнан, فهذه كفارة اليمين الشرعية عند الحنث، أي العجز عن البر باليمين. ТӀаккха хӀара каффара ду дуйна шарӀехь долу, шарӀехь болуш болу дуй биъча, и дуй кхочуш ца бича. То есть, и ницкъ ца кхаьчча, и дуй кхочуш бан, то есть, и дуй царний чекхвала. Так, عن البر или عن البر, шинах цхьаъ догӀу, точно дага ца догӀу суна. واحفظوا يا أيها المؤمنون, ларде, хӀай бусалба нах, أيمانكم, шайн дуйнаш, عن الابتذال, то есть эрна дуйнаш даарх ларде, дайарх, шайн дуйнаш дайарх ларде уьш, فلا تحلفوا لكل صغير وكبير, массо а жима, доккха хӀуманна дуйнаш дууш ма лела, بل عند الحاجة والضرورة, амма цхьа хьашт хилча, дуй баа, لأن كثرة الحلف, хӀунда аьлча дукха дуйнаш даар, استهانة بعظمة الله وجلاله. То есть АллахӀан сийлалла атта хетар санна ду иза, كذلك البيان البديع, иштта хӀара хаза разъяснение санна, يبين الله لكم أمور الشريعة, иштта АллахӀа кхидолу шарӀехь долу хӀуманаш билгалдоху шуна, وأحكام الدين, динан ахькамаш билгалдоху шуна, لتشكروه على هدايته لكم لدين الإسلام, аша шукар дархьама цунна шу ислам динана цо тӀе нисдар бахьана долуш. ولما طلب بعض الصحابة, цхьана асхьабашах цхьамма дехча хенахь, أن يبين الله لهم, АллахӀа царна билгалдаккха, حكمه القاطع في أمر الخمر والقمار, цхьана сахьабичо дехча хенахь АллахӀа билгалдаккха царна حكمه القاطع, тӀаьххьара дӀахаддош хьукма, في أمر الخمر والقمار, къаркъа маларехь, тӀаккха азартный играшах лаьцна, نزل قوله تعالى, АллахӀан дош деана, хӀун деана вай юха урокехь, иншааллахӀ, дуьйцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.